Skul Nongrim Byrni Presbyterian Secondary School Byrnihat kabade kawei naki shlem jinghikai haka thaiñ Byrnihat kalalong kawei naki skul kabalanang phyrnai katba nangmih kisngi wat hapdeng kirai raidam par ki jingeh kiba bon haka Jingïaid Lynti pynban Katei skul kalalong ka shlem ban lumban lang ban jinghikai yaka lawei ki khna haka liang ka jingnang jing start bat kapule puthi Katei skul mynta kalakun joru yau mau mer ba arpusan Snem jo ka Jingïaid Lynti na du balaseng Ïaka haus Snem khat khandai spa khandai phopra balaseng da ka Nongjri District lengba ke Education Committee rengkat ka jingprat Lynti beningkong da uled Rev S.R Nongrum haga ba mynta ka sngi santre unno pra kani ka skul layo ban Rakhe ya ka jubili rupa Hakani ka sngi Rakhe ya ka jubili rupa lawan ban pli perda do Bah Sosthenes Sohtun MLA jirang constituency kumukongsan haka jingdan rengkat u Vincent Nyanglang Joint Director School Education and Literacy Rev District kumusebut kongsan uba Victor Rani MDC jirang constituency u Rev P.G Khongsdir uba PS Marwen DSP Crime Branch Rev utemen basan MCM President School Managing Committee ka kong Batrity Pyngrope Headmistress Rangbah Shnong kiri Rangbah naga thaiñ Byrnihat lembat ki nanghikai ki khna skul jong Katei skul bat ki kmi ki kaba jong ki khna skul nakaliang ki bor penyat skul ha Katei sngi klayo ruban penkup burom mi kiri Rangbah ki nanghikai baningkong ki khna skul ba pas ningkong na Katei skul kaji sngungu halor senyang uben hei ba kilando badan benta bat Katei skul Don kata ke jimut ke Rangbah, jimut ke Satar, kamdei ke masuk ban peniak di skul, ban organize jadi program fair jom di skul. Ke pastor rakyat semat bagi pastor. Mo, wat ia dulu jadi men. Nomor ba ngayu ba naki ba kampu sampai jadi jino ilam balang. Kiba duna tam bagi yo jadi kambalang, bat kiba kampu sampai jadi jino kambalang. Jadi kiba yo tulap behe tengteng lah ya tengteng homlong sudah ke dusmat tengteng besar yo andre ke jinsuk mentim tengteng yo tension kela hypertension berapa lah ya tension kela hypertension sipang laki sini jungnore sipang laki muluk jungnore sipang laki GP jungnore sipang lapoi ICU tu sipang habia apply medical literature kami education orang pi ngatrai mata nakaliang ia meli kiba. Education department kalau tahu ia kata ke education commission. Ngasu mudur ha kerkom perhat juga akan hamba sendiak. Kila don kiru sempang ki badon ha ke education commission. Berkakam jengka kolong kamtam ban kentiu ya ke development ha ki level fair nadu di kena di slum terter. Namar kini ke education department misua ka haka Ministry of Human Resources Development. Teka semua ke dikeju. Ka ekonomi jong gari ke syong hane.
Pergi baru kau jadi ciu jiat yang kari kasih hang ni. Kari India kari kau sama. Kalau yang sekau jiniu segini jemput pada. Kari China kari kau teman abun ke teman. Berbahaya India pada bun di Samla. Kemudian ke Jingkiu sekemat persiapan. Kasyong ha di Samla bersama haka education department buat agility agencies di bayar penpej ya commission. Jinon kanu education policy NEP hajar ko. TLC kelabak sila jakaliang jumpi hab groom ya gini kun jogi ha level jong kanu education policy. Omdai jon rus Snem kelas 1. Nado balai Snem uladai beliapar benwan ke school. Wala dah Snem pada implement. Mereka bahag begini implement. Mo ai ko kinsang kata ka play school. Ai begini ya kikot ini ya kemen. Bensu uniform na kin pule we udak ro lele ai dewan. Nomor kata labo kenang ya ka new education policy. Nado ke balai Snem sejurong. But kumta dan ta CLP UP bat kumjuk. Kim Treshitom Naladi Jinghikai kabagi noikai ki ai ki school. Kadai ka kamram ka jumpi bapin Treshitom on the middle school banlek shalayeng. Na kabenta bapin la bapin kre. Ya ki exam ki jumpi lari kilo ki jingpen kre haka bidai bat ka pule ka puti. Ka jingit kle na ka benta ka lawei ka jong pi kum kena school kam shong tang hati nonghikai kam shong tang hati kiba pile bandon ka jingit kle kum ki students kum ki kena school pile bandon ka jingit kle haka ba ka thong ka jong pi ka de bandon. You should have your aim in life. Always, if any students of any class, especially the grown-up, if they don't have their aim, your target may fail. Your aim should be through your hard work. Don't waste your time. Time is running fast, so don't waste your time. Your parents, they have worked hard for you. So it depends on you all, the students of Nongrim Presbyterian School. Make your school proud. Make your teachers and parents proud. We are expecting that this school will grow from one year to another. With a cooperation of all the teachers, parents, students, the education department, the local representatives, be the MLA or MDC, and all the church leaders who have worked hard to make this school happen. For 25 years it has run. It is a milestone of a crowd. Kamdai ka basuk, ya kinong Byrni school, ika balang, ya jinghikai. Kamtam haka juk ka pamansa. Nakamansa ka school managing committee, jinghikai baro, ya ka jingtrestom ka jumpi, nakaliang jongaro, ngapenpau ya ka jinghublay, kapang ngamwa syubanong.
Bat ngiji kenduk nak kapur sekapur. Hamtam haki Snem ke balalek kumbal penpau pastor. Hak bede berkawei ke kubur. Hak bede berkawei ke jingkren assembly ke jingkentho. Kapami. Labanon nangni nang tai ngimla ban kedoti mano ba penmi mano balik kro mano belira. Idau ibarit dakan mau. Bangun squat dah. Dah. Play.